Le boycott total, le seul moyen de changer les choses. À force de vivre dans un système où l'on semble toujours plus aliéné, écrasé par des règles et des lois qui favorisent les puissants au détriment des plus vulnérables, il devient évident que la seule manière réelle de provoquer un changement tangible, c'est de s'arrêter. L'économie, ce système qui nous assujettit, ne fonctionne que parce que nous lui prêtons vie à chaque instant. Que se passerait-il si pendant quelques jours, nous décidions de tout arrêter? Si nous nous arrêtions de consommer, de travailler, de participer à cette machine sans fin qui broie nos vies et nos valeurs? Si pendant quelques jours, chacun restait chez soi, sans faire vivre l'économie, sans acheter, sans vendre, sans se rendre dans les lieux de travail ou de loisirs? Il ne s'agit pas simplement de s'abstenir de gestes quotidiens. Il s'agit de créer un vide, de laisser l'économie tourner à vide, de montrer à ceux qui en bénéficient, qui nous exploitent, que nous sommes la force qui alimente ce système. Ce n'est qu'en bloquant cette dynamique de consommation constante que l'on peut forcer ceux qui détiennent le pouvoir à nous entendre. Quand l'argent s'arrête de circuler, quand l'économie s'immobilise, c'est là que le système vacille. Quelques jours d'abstinence, quelques jours à ne rien faire, ne rien acheter, ne rien vendre. Ce n'est pas un appel à l'anarchie, mais un appel à une pause essentielle pour reprendre le contrôle de nos vies. Il est grand temps que nous comprenions que l'outil de la consommation nous tient prisonniers et que seul un retrait massif peut réveiller la conscience collective. Nous ne sommes pas de simples rouages dans une machine. Nous avons le pouvoir de l'arrêter. Le temps est venu de prendre le contrôle, ne serait-ce que pour quelques jours, et de faire entendre la seule voix qui, jusqu'ici, n'a pas été écoutée, la nôtre. Je sais, ça sert à rien, vous êtes des moutons endormis qui acceptent de se faire bien mettre profond, sans rien faire, je sais, mais bon, l'espoir fait vivre. Goncalves Indré,